Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Granlanti ta piki köndë taa di meerjaren-ontwikkelingsplan 2022 te ku 2026, nöö a Granlanti Kuutosu DNA, nöö a munde 20 december, nöö de naki hamba nöö de keuring goed. 32 assembleeleden stem voor ku 11 stem tegen. President Santokhi tja ko a fesi taa di plan aki nöö a dë u heepi Saana. A wan kuutu, a Granlanti Kuutosu ka, nöö a bi tja ko a fesi taa di plan aki nöö a taampu gingin u heepi Saana te ku di jaa 2050. Sö Granlanti ta piki köndë taa MOP, meerjaren-ontwikkelingsplan 2022 te ku 2026, nöö a Granlanti Kuutosu de naki hama tei ën seeka buta u heepi di köndë. Granlanti ta piki köndë taa sigisi teni zaak de manda a pampia go a disë Openbaar Ministerie ku klad u mei ondösuku. Sö Granlanti ta piki a di buka u president Chandrikapersad Santokhi a Granlanti Kuutosu a munde 20 december di pasa dë. Sö a tja ko a fesi taa regering ta biinga ta feti ku di korupsi soni a di köndë. Dee soni dee na ta waka bunu a dee lanti kantoo. Sö mei de manda dee soni aki go a Openbaar Ministerie ku klad u mei ondösuku, luku ambë du fowtu soni, sëmbë di musu sɔɔtö musu sa sɔɔtö. Sö Granlanti ta piki taa sigisi teni zaak de manda go a klad ku Openbaar Ministerie. Granlanti ta piki köndë taa a di nyunyun jaa di ta ko aki nöö de o wooko taanga böiti i dee oto soni di de seeka u du, nöö de o wooko taanga u seeka wan bunu ondernemers- en investeringsklimaat. Hën de kai taa sëmbë di kë abi bedrijf a Saana musu abi di okasi u du di soni naandë. Sö de buta a di tripartiet akkoord di Granlanti mei ku vakbeweging ku bedrijfsleven, dee sociale partners aki, tja ko a fesi taa Granlanti musu seeka soni ku dee banku taa di krediet di sëmbë ta kë tei u opo wan bedrijf, dee soni dë na musu muliki poi, ku oto peipei soni di musu seeka taa sëmbë sa abi bedrijf a di köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.